Malawi, Camera. Ya madzulo abwino guys, amalawi tikuzuzirana nje. Anyway, uyu ndi Alfred Gangata amene ndithu wagona kumene ndithu ku polisiko wamangidwa dzulo ndithu watandala waswera komweko ndithu pakana lero then akuti mawa amutulutsa pa belo. Mlandu wake paja mukudziwa akuti amagwiritsa ntchito certificate ya fake. Kumabe mukafukufuku apeza kuti ayi munthu uja certificate ali nayo ayi ndithu analembera kudedza information yonse ndithu zonse yetu zilipo ndithu dzina lake lilipo ndithu yeyo certificate yake ndi original. Choncho anthu aja manyazi chimene chake akuti mlandu uja akuti basi sanamalize kupanga finalize kutolela maumboni ndi ena ndiye akuti basi ameneyu atuluke mawa pa belo. Basi ndi nkhani yake ndimeneyo. Basi I don't know kuti ka umboni wake anopeza kuti ka I don't understand. Basi kumutenga munthu wewe kugwisa ntchito certificate ya fake. Okay. Tabwino. Iyo yatha. I think imene ndoti yagwa imene yagwa yapita imene. Ndiye mawa amene mkulu amene mamawa atuluka milandu ija ndiyopanda mutu izopanda pake. Anyway guys, number 2 watikambeno za awa amenewa my gosh manganya amenewa it's like I don't understand. This guy is being used. Uyu agwisira ntchito mjirana yake mkulu ameneyo mfundo zimene akuyankhula kuti mayambe kuzidapa pang'ono imodzi kumayilingalira mupeza kuti mkulu ameneyo one poona kuti achina kabambe alikale kunzuzu akhala kumene contract 3 days kupanga zawo aonanso kuti awawa apiteso kuti apite komweko ndi nkumakayankhula kuti ayi nakuchenjezani bla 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 bla. 2 amayankhula kumene konzoti akuti ineyo ndafika kuno mawa ndifika mmidzi. That means akayamba kupereka zopereka zimene amapereka akuganizazo kuti aperekazo. Komano kampeni yake ndiye kuno kuti akuti munthu akuchitira zabwino iweyo kunthokoza kwake ukamvotere. Fundo zimene ayankhula so kuti ndina amene ayankhula okhakulwa ati iweyo fundo zake kuti akuchitira zabwino ukamvotere. 2 akuluwa mupeza kuona kuti chipani chawo cha odya zake abe mlandu chipani chimene chichi iye sanakambe kuza chipani chiyayi. That means angokamba zokhuzana ndi situation imene amalawi ali panopa. Akuti amalawi panopa ali mavuto koma mavuto amene wawa opanga kosi yake ndi munthu sanatchole ndi ndani. Anyway komabe akupanga zinthu zene kuti akupangira campaign based still MCP ya iboma ili musamango ti boma ilili you understand. Koma sa ukamba koza chipani chakechi imeneyi nkhani yake ndi kuti mkulu amene chipani chanachiyo chipangadala chipani chanachiyo chipangadala chilongoti afuna atenge anthu amene ajafa kusogolo kuno kukhala alliance pavute pasavute. Trust me, this guy alibe political career, alibe tsogolo mundale. Anthu awawa aliyo kambira amene kuti papa nini ngotenga udya zaka mlandu ija ndipange brand choncho support yourself. Ndalama zisizakezi ndalama izi zijoka nthu kuboma then afterwards chimaya zapange china kuti azangophatikizana ndi MCP ngati alliance. Kwa kwamba ndikuthokoza ninonse chifukwa chondilandira kuno kumzuzu. Mulungu akudaliseni. Pano ndi pansewu umene anenera ndikufuna kuti magalimoto alephere kuchoka kapena kupita ena akupita kuchipatala ndiye tisakhalise pano. Mawu ofunika ndikuuze ndionera kuti amalawi tiyeni tikhale anthu okondana wina ndi mnzake.
chifukwa chake nchonena kuti ife tonse amene tili muno ndife ana a Mulungu. Kuchita zinthu chifukwa chatiwakwiya si bwino. Ndikuuze ndikuna kuti dziko lino nditheka silikhala losauka mpaka na kale. Ndikuna ndikueleza mawu awa ngati munthu amene ali state vice president, amene ndili mboma, amene ndikusuzumira ndikuona asakopyeza ni munthu, asakulanda ni chikhulupiriro, chiyembekezo, dziko lino Mulungu sana temberere iya. Dziko lino ngati kumene lili kuonera kuyo apakuvuta akupangisa siwina iyayi munthu. Dziko lino lisika, dziko lino lisika. Amene ngasize ndani inuyo ndineyo. Dziko lindilati wina sakunamizeni munthu ukangomulanda chiyembekezo owakudwa ngati alibe chiyembekezo basi amapanga give up. Don't give up on your country. Dziko lino litheka. Muno chimene chikuchitika nacho amene afuna kulowa mboma, amene ali mboma ndine amene muzifunsafunso uyu ndani uyu munizaidi uyu ndani. Chingakale Yesu anatenatu kanafunsa ophunzira ake kodi anthu amati ine ndendani. Mayango anaperekedwa ambirimbiri koma atanena kuti ndinu Khristu, anena kuti mawu amene wowo wakuuza ndi mzimu. Mafunso amene ife sitifunsa abwera uyu ndikulowa mboma ukulowa mboma iweyo ndiwe ndani, ndiye mutikambirana kuti uyu ndi ndani. Chikakale pa Genesis 27 ukayang'ane Isaki anafunsa mwana wake Yakobo, mwana wanga ndiwe ndani? Anati ndine Esau. Koma nana Esau anali ndani kodi? Mwauna anthu ena ingale Yakoboyo anavala zovala za ndani kodi? Koma popita kwa bambo wake anati ni ndani? Amati ndi Esau, wavala zovala za Esau, iye ali ndani kodi? Mwaona Yakobo ambiri avala zovala za Esau akubwera ali lero ndine ndani kodi? Mauo ya Yakobo zovala zo za ndani kodi? Za Esau. Iwe ndiwe ndani? Every team and church, everybody is just coming. In a mama. You are not anywhere. Amai napokasikana amafuta kuti nani wapi those questions mafuso amenewo amafuna kuti muyambe kumukumba munthuyo mumuziwe mukakwatirana kukwatitsatana kwadi kusathe lero boma limeneli ine boma limeneli ine boma ndikukumbanizi kuti pakali pano aliyense afuna kalengero anayikisa mbuyomu afuna kalengero imene tifulandu lero azikazawo akakaili mulandu Amalawi akufuna mtendere. Iwe ndiwe ndani nikukufusa aliyense akabwera ask these questions
mukakhala m'manyumbamo kodi anabweraja amati akulowa mboma ndi ndani? Kodi masiku onse aja anali kuti? Lero njala ikupweteka wanu, lero anthu akuvutika. Chimozi pamene ndimasanzira a president kuti ndibwera kuno, nauza a president kuti ndikupita kumeneko kuzuzu, mawa mamawa sindili mtauni muno, ndili m'mizi. You find m'mizi ndikamawanzi nyumba muja ndinapeza pena pake mzimayi ndi mwana wake ali awiri, mwana wagona mayi amalira. Ndikukuwuzani izi nkati munalimwe ine mayi ndi mwana wake wa polisi ndi Mulungu wakumwamba. Ndikamufunsa mayiyo ananena kuti pakali panopa ndilibe chilichonse. Chanzeru ndi chani ndibwere panopo magalimoto ambiri, ndalama zili mthumba. Ndikuwuzani inu boma limeneli kena kwa magalimoto givili yapita. Ndikuti muzifunsa fuso kodi uyu ndi ndani? Munthu wina abwere kunyumba panu asiti koma aneba anu ali chakudya ili simukudya, aneba anu ali chakudya ili simukudya. Iyeyo mthumbamo muli nthochi, muli ndrama, kenda kwa kunyamuka kumapita. Iyeyo ndi wabwino kuposa nebayo? Sepano muganiza amene akumabwera ine bama magari moto kuno nduko mutia wafuka waro mizimu kufukwa ndani osati ukaona anthu chonchi ukumaona mavoti ni chimo pamaso pa Mulungu. Mulungu sana ilenge mavoti analenga anthu. Munthu akakumangirani zabwino pothokoza mmakavota. Ndiye ndinene mawawa onena kuti ine ndikusangalala kwambiri kuti anthu ena panasana bwere pachamvula namba anthu ambiri onse amene mukuona amene akulandira t-shirt nsanu sindikupereka sindikulola kuti ziperekedwe kwa munthu wa moralo osalembesa ayi azikomera vanhu mabana omwewo ebana omwewo sikulokota papromopere mutinza nomuhala zipani zina zilindi anthu ambiri ovala mainfomu ena opanda amoralo akabwera Camera.